Ӏамийна маьженаш кхаьчна, хьан дегӀехь болу ницкъ дӀабаьлла, наха хьо схьалха висина, хьан гергарнаш, хьо дукхавезарш, хьо мехала хеташ берш, шай-шай чу бахана неӀарш тӀедехначу хенахь, хьайн кара чу хьо схьалха висинчу хенахь, цу чу хьуна малик догӀур ду хьуна. Цо хьоьга хоттур ду хьуна: يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, أين ريحك الطيب؟ Хьан хаза хьожа мичахь ю? Хьох ма ву хьожа, хьо вахкалуш ма ву. Стенгахь ду хьан чӀогӀа бӀаьрса? Стенгахь ду хьан Ӏамийна маьженаш? يا ابن آدم, ахь дийр хьайн Далла сужуд? Хьо муьлхачу ахьлунах вара? Хьайн Дела пурбанца хьо денвича а каш чохь, ахь дуьнен чохь хьо кхелхачу хенахь, дукха баьхна хьайн ла илаха иллаллахӀ, оцу каш чохь эр ду-кх хьайн ши бӀаьрг Дала хьабаларца: لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен валарна гергахь стаг ла илаха иллаллахӀ дош тӀаьххьара хилларг, кхаъ баьккхина шуна ша шен умматах болчу нахе, шеко яц ялсамане ю шуна. Цуьнан мел даккхий къинош хиллехь а, муьлхха хьолехь и хиллехь а дуьнен чохь, шен валарна гергахь ла илаха иллаллахӀ байракх шена тӀехь дӀатоьхна волу стаг, шеко яц, ялсамане чохь хир ву шуна. Ялсамане гӀур ву шуна иза. Иштта ла илаха иллаллахӀ ду-кх иза. И бахьана долуш хӀокху дуьнен чохь шариӀат низам дӀахӀоттий, элчан байракхаш дӀатоьхна, хӀара дерриг дуьне куьйга мукъа далийна, и ла илаха иллаллахӀ гӀелделча, хӀара дерриг дуьне бусалба нах гӀелбелла. Ла илаха иллаллахӀ дегнаш чохь гӀелделча, адамаш дегнаш чохь гӀелдича, Далла тӀебуьллуш болу болх нахана тӀе баха болийча, АллахӀан ницкъана тӀебуьллуш болу болх дуьненан рицкъана тӀе товжийначу хенахь, бусалба нах вовше буьллуш болу тешам шайна юкъара дӀабаьккхинчу хенахь, бусалба нехан ницкъ гӀелбелла. Цхьа хӀума бахьана долуш, ла илаха иллаллахӀ меттанашка а дирзина дегнаш чохь дӀацӀандевлча. Адамаш меттанаш тӀехь ла илаха иллаллахӀ бохуш, церан дегнаш чохь ла илаха иллаллахӀ нур сецначу хенахь. Уммат гӀелделла эццахь. Ла илаха иллаллахӀ дег чуьра гӀелделча, лераме бусалба стаг, ахь гӀел ма далийта хьайн ла илаха иллаллахӀ.